Hai, nisengba sakantikon rimchaksoa Garo Teer Formula channel-onim. Mijalniko anga bang·gija niplatna. Mijal na·simangna anga house-ko on·ahachim 72 aro ending-oba apsan daken 72-ko on·aha. Uan anga 77-koan on·platamo. Iako hit ka·china gita on·achim, da·ora first round-o kal·aha. Ia first round-o 78-kosa kal·skaamo. 78-kosa kal·a. Anga aganronga angni hit ka·gipakode ba hit number-kode up down dake kal·bo ine namen success ong·achim, uan mangmang up ong·angamo. Da·ode second round-naba anga video taria. 7 aro 2-koan house aro ending-o kal·china gita minggniko on·aia. Da·ode second round-o bata re·baaha, 71. Iaba house-de na·simangna 100% success ong·a. Aro first round-oba house-o namen success ong·amo. Na·simangko agana anga ending house ra·bo ine mingna, na·simang ra·giparangde man·engenmo. Da·ode, da·alna joljol anga niangaignok. Hai, video-ko nina skang Garo Teer Formula channel-ko subscribe ka·e donatchengbo aro kantirong dakgipako sikdepe donatbo. Da·alni tarikde 11 ja 3 2023. Anga joljol house-ko on·atgen. House-ko 6-ko on·atenga. Uan 6-ni value-ara 1. Da·ode ending-ko anga mingsa on·atgen. 3-ko, uan 3-ni value-ara 8 ong·aigenmo. Value baksa on·chapna gita nangaia. Skanggipa na·simang house rara aro ending rara dake meliate kal·bomo, salantian skijringaenga anga, jemangan gital ong·e re·baengachimba mangde kal·na gita changjawamo. 38, 83 dake aro 61, 16 dake kal·bo, uni ja·manosa 63, 36, 68, 66, 13, 31, 18, 81. Ian dake na·simang meliate kal·na gita nanggen ne. Da·ode joljol anga na·simangna dok house-ningko on·atgen, maidakgipa number-rangko kal·na gita krara na·simangna anga mingbonga mingdok dake dok house-ningko on·atenga ne. Skanggipa 68-ko on·atenga. 63, 61, 62, 67, 65. Mingdok number ong·aha, dok house-ningko kal·genchim ong·ode ia number-rangkon kal·aigen ne. Da·ode gittam ending-ningko anga mingbonga on·atgen. Ia gittam ending-ni ne. Gittam ending-ningko anga skanggipa 83-ko on·atenga. Uni ja·mano 13, 53, 23 aro 03 ne. Mingbongakosan on·atenga anga gittam ending-ningko, na·simang iarangko ra·na gita gualpanabe. Da·ode direct number-ko anga mingbongarang on·atna. Na·simang direct number-koba ra·na gita man·genmo. Skanggipa 15-ko on·atenga. 12, 58, 18, 16. Direct number-oba mingbongakosan on·atenga, unigimin na·simang ia angni on·atgipa number-rangko gimikkon ra·ataibo. Unigimin na·simang gital ong·e re·bagenchim ong·ode channel-koba subscribe ka·na gualpanabe aro saksakgipinna share ka·bomo. De, iakosan uiatenga.